Mundo Deportivo ceka ekipe ya FC Barcelona. Ibinyamakuru bivuga bitandukanye, nanabonye mu mwe bameshe makuru bakomeye ari muri Espagne azwi ku izina ryitwa Gerard Romero, yamaze kubavuga ijambo avuga ngo witwa Fabrizio nako, ngo uno mwana cyangwa no mukinyi yitwa Nico Williams, ngo Barcelona ikiramwifuza, mugabo Atletico Bilbao kuno musi nayo ico yifuza ni kimwe, irifuza clause libératoire yonyene. Batanga amafaranga novuga ngo y'imiliyoni 34 z'amayero, hama ekipe ya Atletico de Bilbao nayo ivuge ngo turaguhaye. Mugabo vyaye kuba bitera ikibazo, bivuga ngo ekipe ya Barcelona iva n'ibibazo bimwe bitandukanye vyayo vy'amafaranga, nivyo yarinje amafaranga, mugabo Barcelona ngo iko birayigora cyane ko ishobora kuba yo kwinjiza uno mukinyi yitwa nde, Nico Williams, muri ekipe ya Barcelona, bivanye nuko bariko barasaba clause libératoire y'amafaranga 70, y'amafaranga miliyoni 34. Uno munsi no ino kino kintu cyari kimaze imisi ko kiravugwa, umengo Barcelona ivuga ngo abitwa ba uno perezida wa Barcelona, ndavuga Laporta, avuga ngo iteraniza rimwe gusa mu mateka. Uno munsi mugabo ngo bariko baraza bariko baravyumvira ko twabonye abitwa ba nimba ko turabona ngo dosiye yagarutse, hari ingufu zikomeye z'umwana yitwa nde, Lamine Yamal, avuga ngo arakina ushobora ko arakinana kuno munsi, ko nanumvise n'amajambo ariko aravuga ngo wewe utaje kwa Barcelona umwaka uza nta gikomere kimwe uzotwara. Uno munsi kino kintu ko kumengo ino dosiye ikiradindira, yusonete kuno munsi tuvuge ngo uno munsi Nico Williams turamubona kwa Barcelona, cyabibaza ko bigenda gute? Yakubwa nje mba numva yuko amajambo ya Lamine Yamal ashobora kuba yariko aravuga ngo ati wewe nutaza muri FC Barcelona biragoye ko uzoba uriko uratahukana igikombe na kimwe muri 2026. Nizeye ko bano bana na bana bagera kuri babiri bakunze kuba bariko baranafina, buriya bakunze kuba bariko baranafina. Ntivyo sino biharura ko ari mu bintu vyatumye Nico Williams yumva ko yoza gukina umugwi wa FC Barcelona. Ico ni ca mbere. Hama ica kabiri naco, Nico Williams twarumvise ko karonderwa n'imigwi ikomakomeye zi Bayern Munich ndetse n'imigwi mu Bwongereza, burya umengo na Chelsea the Blues yaragiye muri za dosiye Arsenal zose zaramurondeye hariya. Neza cyane. Ariko ikindi naco, ku kanyuma Nico Williams abaye nk'usanuka, atumye umwaja wiwe ati yemwe yemwe, muragende mumbarize umugwi wa FC Barcelona ko woshobora kunsinyisha. Ariko gusinyishwa kwa Nico Williams kuza muri FC Barcelona bitandukanye n'isinyisho rya Nico Williams nkuko yakarondegwa n'indi migwi. Iyindi migwi yakirondera Nico Williams ifise itegeko rivuga yuko bategereza kuba bamuhemba amafaranga agera ku miliyoni 20 ku mwaka, mu gihe we muri FC Barcelona yisabiye kuzamo yemeye no gupunguza umushahara yanahembwa, kubera ko umugwi wa FC Barcelona unamugura unamusinyisha. Banumva ko Nico Williams kuza gusinyira umugwi wa FC Barcelona, cyambere na mbere uretse yuko hoba harimo n'agatege k'abakinnyi basanzwe banakinana muri équipe nationale hariya muri Espagne, ndavuga ba Pedri, ba Gavi, aho basanzwe banafitanye n'ubucuti bw'urwego rwo hejuru, ba Lamine Yamal, ba Alexis Balde. Ariko kandi nizere ko kuza muri FC Barcelona Nico Williams, izajya Nico Williams muri FC Barcelona yahisemo wa mugwi ushobora no kumufasha kuronka udushimwe tumwe tumwe ku giti ciwe, kuko Nico Williams kuza gukina FC Barcelona bitandukanye na Nico Williams kuzoja gukina Bayern Munich, bitandukanye na Nico Williams kuzogenda gukinira umugwi nka Arsenal, bitandukanye na Nico Williams kuzogenda gukinira umugwi wa Chelsea the Blues. Mba numva rero guhitamo umugwi wa FC Barcelona ni amahitamo meza kuri Nico Williams, mbere azonamufasha gutahukana ubushimwe bumwe bumwe butandukanye ku giti ciwe. Ariko nyine ntaguciriyemwo, hari akantu ka clause libératoire. Ni mu gihe ekipe ya Barcelona iriko irifuza yuko yotanga amafaranga, ikayatanga mu mice mice, mu gihe Atletico Bilbao nayo ivuga ngo turakeneye amafaranga yose, clause libératoire ko muyiduhera rimwe. Ikibazo kwa Barcelona nivyo arakenewe. Eske none ino clause libératoire Barcelona iraza gukunda ko ishobora gutwara gutanga n'amafaranga yose? Aho niyo kice kigorera rero. Mu bisanzwe FC Barcelona no munsi irafatwa n'ibibazo by'ubukene by'ubutunzi mu higanwa rya La Liga muri rusange. Uno munsi FC Barcelona yaguye ko ishobora kuza igasinyisha umukinyi mu gihe bitari kirerekana neza na neza amafaranga iyo avuye, cyangwa umukinyi ashobora kwikira anasohora kugira ngo isinyishe umukinyi ari ku rwego rw'ayo mafaranga yose. Ico ni ica mbere. Ica kabiri naco, inzira yari yoroshe ko FC Barcelona ishobora kuza isinyisha no mukinyi Nico Williams kwari kuriha ayo mafaranga mu mice mice. Ariko aho bigoreye ni ubucuti butameze neza, ni imigenderanire itari sawa hagati ya FC Barcelona ndetse n'umugwi wa Atletico Bilbao. Uno munsi Atletico Bilbao nayo nyene irifuza kongereza amasezerano umukinyi nka Nico Williams, mu gihe umukinyi nka Nico Williams nawe nyene ubwiwe yifuza kuza gusinya umugwi wa FC Barcelona. Yego nivyo, mu mwaka weze vyaragoranye, aho twabonye Atletico Bilbao hari bimwe mu dushimwe yemereye umukinyi nka Nico Williams, amwe mu mabonus ndetse no kumuha jezi nka nimero 10 mu mugwi wa Atletico Bilbao. Ariko kandi no mwaka biravugwa kandi ko Nico Williams we ubwiwe yironde mu mugwi wa FC Barcelona, mu gihe FC Barcelona yafashe itegeko yuko. Itazosubira gutera intambwe, ahubwo bisaba ko Nico Williams ari we abisabwa ko atera intambwe. Uno musi ya ntambwe yayiteye. Ivyo nizeye ko bitegeze gukora ku mugwi nka Atletico Bilbao, wo utari wifuza kurekura umukinyi nka Nico Williams. Bica bituma yuko Atletico Bilbao izi ibibazo FC Barcelona irimo iza kuba inafatira aho nyene mu gihe co gufata umukinyi ntaze gusohoka, mu gihe bo batamwifuza ko asohoka umugwi. Uno musi Atletico Bilbao rero biragoye ko iza kwemera FC Barcelona ko ishobora kuriha amafaranga mu mice, mu gihe na nyene yariko icifuza umukinyi nka Nico Williams. Ikintu ca Nico Williams muri Barcelona kimeze gute muri rusange? Ubwa mbere na mbere ni Barca bari baretse kumusinyisha, canke bari bagerageje wanashima mbere na mbere kumusinyisha, baratera intambwe, baranakora bishoboka, baritegura kureba amafaranga yose na clause yiwe. Ariko niko ubwo bari bazi yuko biza gusohoka, bamaze gusa n'abanabisohora hanze, vyamaze kumenyekana ko bariko baramurondera, aba arabihakanye. Ikibazo ngo gisigura iki muri Barcelona? Iki gisigura ca kindi nyene Perez yamagwanya. Igitinyiro ca Barcelona Nico Williams yagishize hasi. Burya nimba tubona Nico Williams bariko baragerageza gupfa, bariko barakwiga ibirenge mu kurondera kumusinyisha, icyo bamuhora ni uko yafashe igitinyiro cabo agishira hasi. Arabasuzugura. Yarabasuzuguye, aranabasuzugutse imbere y'abantu bose, bumva yuko Barcelona atabushobozi ifise. Ibi wanashima n'abahanganye na Joan Laporta bariko baravyifashisha, bagerageza kurwanya, berekana yuko Joan Laporta atagikorwa afise muri ekipi yitwa FC Barcelona. Niyo mpamvu Joan Laporta amukubitirako akibuka ivyabaye n'ingene yamukoroye n'ivyo yari amwizeye ko n'ukuntu yari amwizeye n'umubano mwiza bari bafitanye, akavuga ngo: "Nico Williams waramaramaje, je nanje kusubira kugaruka kukurondera sindavyumva, sindabikeneye." Ariko ntaguciye mu, bwana Patrick, nizere yuko kumaramazwa no kugira ico ushitse ko wewe ari ibintu bibiri biba bitandukanye. Ariko uranyumva, uno musi FC Barcelona irafise amahirwe menshi, irafise no gushika ku bintu bitandukanye mu inyuma y'isinyisha rya Nico Williams. Ndavyumva, ariko uribuka ko Real Madrid bemeye kurekura Sergio Ramos, atawundi mukinyi n'umwe basigaranye muri défense yabo, banka kumuha amasezerano y'umwaka umwe kuko yanse kwishyurira ubusabe ku gihe batanze gusa. Baranga kumwongera amasezerano ngo: "Watevye gutanga inyishu, igenekerezo twari twaguhaye siryo wishyuriye, ko nta masezerano twagenda, dusigarane Varane muri défense. Rafael Varane yagiye, Pepe yagiye, nawe vaho ugende, dusigarane Varejo ata kintu na kimwe azohava tugeza ko mugabo, kubera ko wase gutanga inyishu hakiri kare." Inyishu ku kiringo watanze. Bitandukanye n'ibi bya Barcelona na Nico Williams. Nico Williams bakwizeye, barungitse Deco, bagerageje, barizeye yuko uza gusinya. Lamine Yamal yakibafashijemo, mugabo urabwiye ngo: "Sinza, nigumiye ngaha." Ndetse hari n'umumenyeshamakuru yigeze kuvuga kuri bino bintu, avuga ngo: "Twaraganiriye na Joan Laporta, ndamubaza nti kubera ko ivyo bananiye gusinyisha Nico?" Ati: "Laporta yambwiye ngo Nico n'umufana wa Real Madrid." Urumva, ibi rero ni udufacteur tuntu duto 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 dushobora gutuma Barcelona bakwiga ibirenge mu byo kurondera gusinyisha nde? Nico Nico Williams. Williams. Nanabonye n'uwitwa Luis Diaz ngo niyo piste yabo ya mbere bifuza kuba bo bozana muri ekipe ya Barcelona. Ibi bintu birasaba yuko rero kugira ngo Nico Williams aze kwisanga mu FC Barcelona, inguvu nyinshi zize kuboneka ku ruhande rwa Nico Williams. Ego, nico gituma rero Houston ndiko ndahaza. Nico gituma Barcelona baravye guheba burundu Nico afitaniye umubano n'abandi bapetits bose bakina muri Barcelona. Abo baramenya Yamal n'abandi batanu. Baramenya Yamal n'abandi bapetits bose, baravuga ngo: "Kugira ngo ntitwisuzuguze natwe, reka dufume tuvuga duti Niko naba ari watera intambwe tuzomwemera, muga adateye intambwe twebwe Barcelona ntidushobora kuja kurondera nde? Nico Williams." Urumva, ibi rero Nico Williams yabikoze, ariko indani muri Barcelona, Diario Sport ndabonye canditse mu gatondo kiravuga ngo indani muri Barcelona no kwa Joan Laporta bariko bariyumvira gukumira iza rya Nico, baraba ukuntu bahingikiza baje kwande? Kwa Luis Diaz. Diaz. Ariko mugabo bakeneye ko Luis Diaz bamugura amafaranga miliyoni 60 z'amayero. Ivyo Liverpool ivuga ngo: "Ntavyo dukeneye." Ariko Patrick, nyene ngaho nyene Bangwa 68. Nagushyiriyemwo. Ko twumva witwa Nico Williams yifuza kuba we yoza muri kwa Barcelona, no mu gihe kandi abakintu uvuga ngo nka baramina n'abandi batandukanye bafitanye umubano mwiza, mu gihe uba umaze kuba wumva yuko n'indani muri ekipe ya Barcelona batakwifuza, eske wewe niyo ushobora kuba bire ko twabonye nuko yo kararonderwa na ekipe za Bayern Munich hariya, akashobora kuvuga ngo: "Tuzokina na Lamine Yamal, tuzokina na ba Pedri muri ekipe nationale. Ivya Barcelona namaze kuba mbona yuko inyuma yuko navuze ngo sinifuza kuja muri kwa Barcelona mu mwaka uheze, ngombe niyakire, tuzohora duhura n'abandi bakinyi." Ubwo mu gihe bariko barakumira uwitwa Nico Williams, ntiyoza agahura n'ibindi bibazo nk'ivy'abandi bakinyi banabonye, urugero rwabo rugakoroka? Ikintu ca mbere, Nico Williams niyankwa na Hansi Flick. Ariko mu burongozi abitwa ba Laporte Mbere wanashima nabo ntibamwifuza. Mbere wanashima, Hansi Flick we araprefera Nico Williams cyane gusumbana abandi bose. Ega na je notora Nico Williams, yeah. Nivyo ndiko ndaza. Icya mbere, uwexecuta cyangwa ukora igikorwa nyezina cyo gukinisha abakinnyi, nta kibazo bafitaniye na staff wiwe, iramwipfuza wanashima. Hanyuma kwa Joan Laporte nawe si uko atamwipfuza, kwa Deco si uko atamwipfuza. Ni kandi kagasuzugo twari ko turavuga mu mwanya uheze. Ahubwo gusa icyitwa icubahiro ca ekipe nico kiriko gisa n'ikigwanyiza rya Nico murinde muri Barcelona cyonyene. Mbere wanashima rero, naguciye mu bwana Patrick, mba mbona ino dossier bizorangira asasa apfuye. Uti kubera iki? Uno munsi muri FC Barcelona barimirije amatora yo gutora ubundi burongozi bwa FC Barcelona. Kandi twizere ko neza na neza uno Joan Laporta ategeza kwifuza amajwi yo kuzotorwa. None mu gihe abafana b'umugwi wa FC Barcelona we ubwabo baramaze kuba banagaragaza yuko bifuza Nico Williams cyane gusumba n'undi mukinnyi ari we wese, cyangwa twarabonye ku ma TikTok bariko baraterera n'amafaranga yo kugura neza umukinnyi cyane. nka Nico Williams. Ndetse uriyumvira ya majwi Joan Laporta yifuza kugira ngo azomufashe gusura gutoka nk'umurongozi wa FC Barcelona, atabazaniye wa Nico Williams, azoba akibonetse. Erega Houston, ikintu kimwe Laporta ariko akorera ko wanashima mu vyavuzwe nuko uno mugabo ariko aragerageza ibishoboka vyose muri ino saison na seziza imbere y'amatora asinyishe abakinyi batatu B'ibihangange. Bafise izina rikomeye. Batatu bari présentable, ba bakinyi batatu umufana wese wa FC Barcelona azovuga ngo Joan Laporta wadusinyishije abakinyi. Niyo mpamvu na Deco yavuze ngo twebwe ino saison turashobora gusinyisha abandi bakinyi barenga babiri canke batatu. Kandi bafise izina. Yumvise Joan Garcia no umunyezamu wa akunzwe n'abafana kugeza aka kanya. Amakuru ahari avuga ngo Burya byamaze no kunarangira. avuga ngo Barcelona baramaze kuriha amafaranga ya clause yiwe, ndetse n'ikijanye no kwemererwa na Liga byaramaze kurangira. Kwa Nico Williams ariko aricereza gatonya kugira ngo yimire bya vyumviyo byaba bandi bahanganye bavuga ngo Joan Laporta ariko twe umugwi wacu ariko awushira hasi, ariko zana abakinyi bari base ekipe. Mugabo ibi ni ukwirengeka gusa. Kwa Luis Diaz bariko batanga miliyoni 60. Ekipe ya Liverpool isaba 67 na 68 ziri hagati aho, bakavuga ngo twebwe ntiturenga kuri 60. Kwa Nico Williams bariko baricereza bivugisha ku ruhande ngo ngo ntawe clause. dushaka. Mugabo hoho ntibigize bavuga yuko clause we batoyiriha. Buriya biravye neza, Burya hari Barcelona irakeneye Nico Williams naho bisamaza. Mbere nta Ikigira kabiri kamwe gusa, nuko muri Barcelona ikiganiro Deco aheruka gukora yavuze ngo kuri rujya ruhande dushobora gusinyishaho umukinnyi arenze umwe, tugasinyisha abakinnyi babiri. Ni naco nagomba ndanavuge. Vyaravugwa Rashford, none umukinnyi yitwa nde? Luis Diaz. Kuko atoba Luis Diaz na Nico Williams. Byose birashoboka ari Byose birashoboka kuko umaze gusinyisha bose babiri, je simbona ko Dieter Hans Flick yonanirwa imigi uburyo bakinishamo. Na mwariye tubona ko uno musi FC Barcelona nimero 9, Cenda. nimero 9 kwa Robert Lewandowski hariya sikirenze. Ajya yarabitsinze, mugabo nawe ariko aragenda. Sikirenze. Numvise agomba kongeza umwaka hariya w'amasezerano. Uno mwaka wa 2026 FC Barcelona izoza gukina idafise wa mu nimero 9 ashobora kubafasha kuzotsinda vya bitsindo vyinshi baba bifuza. Twizeye neza kuri ico kintu, kuko Robert Lewandowski twabonye muri saison iheze mu ntango siwe tubonye mu mpera za saison. Bigoye cyane ko Robert Lewandowski tuzomubona muri saison 2026 aza gufitinga no gutsinda nk'uko twamubonye mu myaka 2 iheze muri FC Barcelona. Uno musi rero bivuze gute? Rero FC Barcelona yoza ikabona gusinyisha abakinyi abawinga babiri beza ku ruhande, ntibazomugora Dieter Hans Flick kuza kubakinisha mu gihe yuko FC Barcelona izoba irahura n'ibibazo byo kutaronka nimero 9 neza myiza yuzuye, na Robert Lewandowski ariko aranasaza hariya, bwa bushobozi atabwo tuzoba tukimusangamo bukwiye nkuko twari tumumenyereyemo muri 2026. Nuko kabisa dossier nuvuga ngo imeze y'uwitwa ndavuga ngo uno muhungu Nico Williams muri equipe ya Barcelona. Ariko kwa Barcelona nyene muratubabarira, umwanya wamaze kunatuherana hariya. Nta nibaza ko bimwe na bimwe tuje kuba tunabibabikira ku munsi w'igihe saa 3, tubabwira amakuru nuvuga ngo tuza twabateguriye. Ariko tugende duhe nahereje kwitwa Andres Ter Stegen, nawe ngo buriya muri equipe ya Galatasaray muri Turkey ngo ntabwo barumvikana kugeza muri kano kanya, bwana Patrick. Hari ku munsi w'ejo niho amakuru yariko arazunguruka cyane bavuga yuko. N'umugabo Ter Stegen yoba yaramaze kwemeza yari yoba nako ageze kure mu biganiro n'ino ekipe ya Galatasaray, ariko Diario Sport kije gusohora inkuru mu kanya kiravuga ngo ibitandukanye n'ibiriko biravugwa n'ibimenyeshamakuru vyo muri Portugal. Ati hari amakuru twe dufise, ndavuga Diario Sport, ati hari amakuru twe dufise atubwira ko Ter Stegen yoba yaranse buno busabe yari yahawe nande? Na Galatasaray. Ati ayo makuru nyene, aha ndavugira ikinyamakuru cyitwa Diario Sport, ati ayo makuru nyene niyo anavuga ko uno mugabo yoba yishakira kwigumira muri ekipi yitwa FC Barcelona. Ubundi yifuza Barcelona vyanka bikunda, yifuza kuguma kwa Barcelona, naho abona umengo bamubwiye ati wewe uzoba umunyegwa gatatu bwa, baravuga ati ndashaka kugwana, ngwanira gushika ku kanyuma. Cane, Hari igihe kwigumira muri Barcelona. Hari igihe twosanga witwa Wesesen urugero rwiwe rakorotse, hari igihe twosanga n'uwitwa, ndavuga yuwa uno John Garcia, na nyine biyakoze, ugasanga afise ikibanza. Mugabo Barcelona yamaze kwinamwereka yuko itakimwifuza muri ino ekipe. Mugabo reka tubivuge tuti we tennis, turabe ingene bizoba binameze. Ariko kandi nivyo twoshobora ko turavuga ku witwa kwa witwa, ndavuga ngo Hans, nako witwa Ter Stegen. Ariko kandi kwa Barcelona, witwa Barca, ngo bwana Houston ngo yababwiye witwa Ivan Perisic yuko yorindira gato izo gushobora kuba aja muri ino ekipe ya Barcelona. Mu majambo make tuvuge ko Ivan Perisic baracaraba Barcelona. Ico namaze ko niko ndumva iripfuza kuraba eske Nico Williams twamuzaye, Luis Diaz yaje, hamaze ko bararaba umukinyi wazana. Rero bambwiye ati urindira gato urabe. Oya, muri Barcelona kuwumva ariko baba ko bararondera umukinyi nka Ivan Perisic, ubushize twarashobora no kukiyaga ko twavuga ati si wo mukinyi yarakenewe muri FC Barcelona. Ubundi nawe kumubwira arindire, mu gihe twamaze kumva itetesi ko Nico Williams yamaze kuwusaba umugwi wa FC Barcelona kuza, mba numva ko amahirwe ari make cyane ya Ivan Perisic kuza mu mugwi wa FC Barcelona. Ya, nuko bimeze. Kandi witwa Andre Onana navuga ngo.